Kaselehlie maing ko, souleng koaros en wehin Pohnpei, oh pil wasa teikan me pil kak iang peipeiong sapwellimatail sawas oh kaweid en rahnwet. Rahnwet kitail pahn ketieng nan oaralap kapahieu en oaralap akan me kitail me mahsanih nan irairen Rahn Sarawi pahieu ni mwohn Krismas. Rahn Sarawi keieu kitail ketin mahsenki duwen koapworopwor. Rahn Sarawi keriau duwen meleilei. Rahn Sarawi kesiluh duwen popohl. Oh rahnwet keimwseklahn oaralap akan me kin doadoahk ni ansoun Krismas, iei oaralap en limpoak. Mwohn atail pahn ketieng nan sapwellimatail kaweid en rahnwet, I men patohwan wia ei tungoal sakaradahn wahu pahn kupwuren Samatail Koht, pil wauneki Erekso en Pohnpei uh, Kaun Lapalap en pelien ohpis kan, FSM, state oh local government. Mehlel I pil pahn wauneki pelien mwomwohdiso, souleng kan koaros, de wahnpoaron kan, pastor kan, padre kan. I pil men ekis de patohwan kapatahieng ehu pwihn kesempwal me I ahpwte patohwan iang patehng me adaneki Christian Ministerial Association. I pil men wauneki pwihn wet oh kapatahieng kupwuramwahu en Kauno nin duwen atail koaros ketin pekipeki. Sapwellimatail wasahn kaweid, wasa kis me inenen mengei mehlel sang nan Pwuhk Sarawi, iei Rongamwahu en Sohn irelaud 3, iretikitik 16 oh 17. Ni oaralap nin duwen atail ketin mwahngih, iretikitiko mahsanih, Koht ketin poaronehdo sapwellime Iehros pwe koaros me pwoson en komourla. Ih oaralap en iretikitik 16. A 17 e mahsanih, e ketin poaronehdo sapwellime oh kaidehk pwehn kadeikada, a pwehn kamourala. Rahnwet nan sapwellimatail oaralap en limpoak, ire pahieu me I men patohwan sawaski. Keieu, duwen limpoak en Sosep ong Meri. Keriau, duwen limpoak en Meri ong seri Sises. Oh kesiluh, duwen limpoak en Koht ong kitail aramas me dipan. Kapahieu, duwen limpoak en kitail emenemen aramas. Kauno e ketin kupwurki kitail en poakohng mehteikan, poakohng aramas koaros. Ire keieu, Sosep inenen poakohng mehlel Meri. Ma kitail pahn kupwure duwen koasoandi en kopwopwoud en ansowo nan mwehio, ira kisinin de ira inoun pwopwoud. Ahpw ira saikinte wein dipene de wia tiahk en pwopwoud. Eri Sosep diarada me Meri liseian ong pali tohtohn aramas, e kakete kesehla. A pwehki uwen eh poakohng Meri, e mehndahkihla kahpwal me ale, pwe e inenen pwunod, nsensuwed, luwak, pahtou. A paiete, Kauno pil kadarodo sapwellime tohnleng en kaloalamwahwih. Eri, kitail kak mahsanih me ih met me sarakalasang luwak de nsensuwed me Sosep sapwellimaniki. Pwehki e inenen poakohng Meri, e sohte men kahsuwedihala Meri. E lemehda en mweisang, ahpw e sohte wia. Pwehki e poakepoake Meri. Ih keieu kasansal kesempwal me Sosep kasalehda. E powehdi eh luwak, nsensuwed, oh kolokolete Meri. Awiawi ansou me ira pahn kopwopwoud, mehndahte Meri e liseiandahr. Eri ma kitail pahn kapwuredohng pein kitail, irair apwal ieu met. Kitail aramas kin apwaliki soahng wet. mwahnakapw men, peinakapw men me pahn inoukihda rahn pwopwoud. A ma peinakapwo pahn liseianda, e kak wiahda kahpwal oh kak sohte pweida koasoandien pwopwoud de inou me ira koasoanehdi rahn tungoalenki. Keriau, limpoak en Meri ong seri Sises. Ih patohwan lemeleme me ire wet pahn mengeiong mehlel lih akan, pwe irail me mwahngih de patohwan duwen limpoak en nohno men ong seri. Dahme I pahn patohwanda oh sawaski ansou kiset, e pahn oaralap, e sohte pahn kak sair mehlel kupwuren lih akan. Ahpw e pahn kak sewese oh katamanda lih akan, oh kasansalehiong emenemen lih, emenemen serepein me kin tungoalenki seri de sapwellimaniki seri, duwen limpoak en nohno men me Meri kasalehda nin duwen ah inenen poakohng mehlel Sises. Kitail pahn kupwurehla Meri ira lel nan wasa kis me apwal, kepeu, rotorot, pwohsuwed, pwe pwohn wasahn dohn mahn. Sohte mehkot me mwahu ong wasa me Meri kaunopada de kaukaunop en neitikdi ie. Oh ansou me neitik, e kidimkipene serio likoun semwehmwe. Maing ko, kitail pahn tehk mwekid en rahnwet nan mouren aramas akan. I pahn kapwurehdo kamangaiala kitail mehn Pohnpei, irail akan sapwellimatail tohn wehi me poatopoato de ketila nan wai kan, nan wehin Amerika, Hawaii, Guam, Saipan, pil wasa teikan. Soahng ieu lih akan kin wiahiong liseian akan. Re kin patohwan baby shower. Re pahn patohwanpene soahng tohto. Pahn pak tohto me kin iang patohwan kei tungoal mahs, uwen tohtohn dipwisou me lih akan kin patohwanpene ong lih akan me liseian oh kaukaunopen neitik. Depala mehlel, likou, kisin tungoal, melik, I sohte kak patohwan papahngada. Pwe me inenen mwuledek, me inenen waukian soangen sawas akan me lih akan kin patohwanpene. Mahkete Meri pil iang, ahpw soh, ansou apwal, wiepe wet sohte. Rahn pwukat, lih akan mehn nohn pai, pwe baby shower kin wiawi. Eri, Meri kidimkipene serio likoun semwehmwe. Re pil kihengete likou, likoun semwehmwe. Mwein kitail pahn mahsanih kio ape. Meri inenen poakohng serio, e wia wenehka koaros. Soahng tohto e katakataman. Silepe ko pwarodo, e tamataman soahng pwukat koaros. E sohte manokehla. Likamw e kolokolehng eh limpoak ong seri Sises. Lepin mahsen me mahsanih tamataman, e wehwehki e nekidala mehkoaros me e mahsanih, mehkoaros me e karonge, mehkoaros me e kehnda nan mwekid en neitik me e wia, e tamataman. E ih patohwan, e nekidala soahng pwukat koaros. Mwekid pwukat koaros, wehwe e nekidala oh kolokol. Lapalap akan, kaun akan, oh emenemen aramas, kapaiada soahng koaros me se kin nannantihong pwe sen papahki komwi oh papahki sapwellimomwi aramas akan, pwe mwehi popohl meleilei en kak pweida. Ni mwaren at Kaun, komwi at Sounkomour, me ipwidi nan dohn mahn, komwi Sises Krais. Amen. I pil pahn patohwan pekihda oh luke souleng koaros ong sapwellimatail program wet, Protestant Hour, ong rahn sarawi kohkohdo. Kaselehlie koarusie.